Kebakaran, kebakaran. Di lampu merah, simpang 4 lampu merah, Kertapati, Plaju, Jakabaring. Loren, di Loren. Video yang kirim lagi dah. Ah, gitu lah, malah sebesak main ni. Ah, betul lah. Duo kali yo main waktu tu apa dia ni? Makan itu. Yo, kau motor batu. Kami dah jalan. Kebakaran, kebakaran. Kebakaran ini. Terjadi kebakaran di Bungaran barusan. Barusan saja. Belum tahu ada korban jiwa apa tidak. Yang jelas sudah tiga rumah.